to my YouTube channel. Di video kali ini aku mau nge-review barang lagi. Barangnya sudah aku pakai. Sebenarnya waktu itu aku udah mau bikin videonya, cuman berhubung karena ada airnya, ya kejadian lagi dong. Karena masih ada airnya, jadi dia tumpah gitu. Nih aku bakalan nge-review diffuser. Jadi kayak yang teman-teman tahu, kasus COVID tuh lagi meningkat banget, lagi melonjak banget, dan akhirnya aku memutuskan buat upgrade diffuser aku jadi ke yang gede, yang ini. Tada! Nih aku beli diffuser yang segede gini, ini untuk ukuran 5 liter. Jadi fiturnya tuh beda banget sama diffuser yang pernah aku review sebelumnya. Jadi kalau teman-teman penasaran, langsung aja kita bedah ya. Oke, diffuser yang bakalan aku review ini mereknya dia tuh Derma. Jadi di sini